Nagraj, there were some reps missing from the instruction that you gave them earlier. Please, thank you. ค่ะสำหรับทีมArt and Craft นะคะเมื่อมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขอพบกันทุกทีมมีปากกาดินสอเตรียมมานะคะถ้าไม่มีให้บอกยกมือได้นะคะเดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ You all ready to have a great time? I work only when I hear a noise. Are you all ready to have a great time? Thank you. It's a fantastic day today. Not much of sun, not much of, hopefully not much of rain. And we are all set to begin. How many of you are participating in a quiz for the first time? น้องๆคนไหนมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะยกมือ Can you please stand up? Those who are participating in a quiz for the first time, please stand up. ก็ขอบคุณน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มาวันนี้นะคะนั่งลงก่อนก็ได้ค่ะนั่งลงก่อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะการแข่งขันในวันนี้นะคะการเข้ามาร่วมก็ถือว่าสำคัญมากที่สุดแล้วนะคะจะชนะหรือไม่ชนะวันนี้ไม่สำคัญนะคะอากาศดีฝนไม่ตกชัวร์นะคะพี่บอกได้เลย Okay, so we are ready to distribute the two sets of papers. Do not exchange this paper with the students, and students do not exchange your paper with them. They are different papers. Okay, unless you want to try the tougher questions. Do you want this? เดี๋ยวเราจะแจก No. Okay. กระดาษคำถามแล้วนะคะเพราะนักศึกษากับนักเรียนเนี่ยนะคะคำถามไม่เหมือนกันนะคะเพราะอยากสลับนะคะต้องดูดีๆเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ตอนนี้ทุกคนขอให้เก็บนะคะเก็บโทรศัพท์เลยนะคะเก็บโทรศัพท์ไม่ใช้แล้วนะคะอีก15นาทีเองเราเอามือออกจากโทรศัพท์ก่อนขอ15นาที Yeah. So for the next 2 hours when you are here, please make sure that your phone, Google, or any means of communication to the internet is not used. I'm going to start giving out this to the students of the university. 1 paper per team of 3 or 2 in some cases. So you can start distributing the paper. Please write your team number on top and the name of your institution on the top, and then start answering, and you have 15 minutes to answer. My colleague Kunjapon will answer questions in Thai if you have any issues in understanding the language, so she'll help you out. Yeah, so you if the team has a problem in understanding the question, please raise your hand and my colleague will come and assist you with that. We'll not time you for that. Okay? อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแจกกระดาษคำถามกันแล้วนะคะในกระดาษคำถามอย่าลืมเขียนชื่อเบอร์ของตัวเองนะคะ ITQ ตามด้วยหมายเลขนะคะแล้วก็ชื่อสถาบันของน้องๆนะคะตรงกระดาษนะคะเสร็จแล้วกระดาษเนื่องจากคำถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะที่จะแปลให้เป็นภาษาไทยนะคะตอนแปลนี่พี่ไม่นับเวลานะคะน้องจะมีเวลาในการตอบคำถามทั้งหมด15นาทีการตอบคำถามน้องจะตอบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ตอบเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ Nobody here. ITQ section. Sit down.
น้องๆนะคะทีมที่ไม่สะดวกภาษาอังกฤษนะคะถ้ามีปัญหาคำถามภาษาไทยมีไหมก่อนบอกได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ ไม่ใช่ที่เกิดขึ้นใหม่ใกล้ๆสิงคโปร์อะ ข้อไหนคะ We want to Manoj and Deepa. So we'll give you an additional 5 minutes because we are, doing some translation of the question. So you can take up to 220 to answer. So take 5 more minutes. So take up to 220. And if you still feel that you require 3 more minutes after that, let us know. youngest form country. What's the newest form country? Maybe after 5 or 6. Finished? Okay, anybody else who has finished? Team number 1 does not mean that you finish fast. Do revision. So take your time. You have 10 more minutes to finish. So take your time. Anybody needs any help? Please raise your hand. Now I'm scared about the next round because everyone. दे देगा ना मेरे को तो बार-बार पैसा दे दूँगा हाँ दे देगा मैं वही वाला दे देगा वही दे देगा Then you can give it back. เสร็จแล้วก็จะส่งคืนเลยก็ได้นะคะกระดาษคำตอบแต่ถ้าเกิดยังไม่เสร็จมีเวลาอีก2 นาทีนะคะค่ะStand here. So please hand over from the university round. Please hand over to my friend here, and those from schools, please hand over to Srikanth here. Just take the sheets. So please hand over the papers to my colleague here in exactly 2 minutes. If it is already not done. Done? Who has completed? Completed, please hand over now. เสร็จแล้วคืนได้เลยนะคะแต่ถ้ายัง You have 2 minutes, but you have completed, you can hand over. ไม่ฮิโรนเสร็จไหมถามแบบนี้เสร็จแล้วเสร็จไหมคะคนไหนเสร็จคืนได้เลยนะคะเสร็จแล้วคืนได้เลยนะคะเสร็จแล้วคืนได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเสร็จไหมจ๊ะเสร็จแล้วคืนได้เลยนะคะ You have 2 minutes more. Take your time. ขอบคุณค่ะเสร็จไหมเสร็จไหมถ้าเสร็จส่งคืนได้เลยนะคะ No pressure. Take your time.
ดี๋ยวขอสัมภาษณ์อันนี้มาจากมหาลัยอะไรคะเนี่ย มาจากศิลปากร เรียนอะไรมาคะ เรียนคณะโบราณคดีครับ ใครจะสู้โบราณคดีของศิลปากรได้บ้างค่ะ Okay, are we done? We can do a countdown of 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. It's time, so please hand over all the completed papers. ก่อนขอสัมภาษณ์หน่อยอยากพูดจะตอบเก่ง Thank you very much. Anybody else who has not handed over yet? From which university you are? สยามเทคโนโลยีคอลเลจ Which college? Account. Faculty of Arts Wow. ศาสตร์เมเจอร์อะไรคะ การโรงเรียนการโรงเรียน การโรงแรม การโรงแรม So we have hotel management here, and this is Thammasat University. Which faculty? วิทยาลัยนานาชาติปีนี้ Indian Study This is Indian study team. Indian study from Thammasat. Who can beat them? An announcement, please. We will be doing the corrections right now. You can take a short break, but be back here in exactly 15 minutes. If you are stepping out for a coffee or a water, please be back here in exactly 15 minutes. From the first glance of what I see in front of me, it's going to be an interesting afternoon. So don't go anywhere, be back in 15 minutes. I already love the answers. And it's going to become a tough game for us. นี่เรียนอะไรเนี่ยสถาบันคันทีก็เรียนอะไรเกี่ยวกับอินเดีย คือเรียนอะไรคะน้อง เรียนเกี่ยวกับการปกครองการพัฒนาของศาสตร์จากมหาธรรมคันธี The longest border line Yeah. This is Myanmar. They pass from Myanmar to India. Starting from I think So so. Thailand, Myanmar, and India. No, but there is a Bangladesh was in the plan, but I'm not sure. no, not Because we have three friends here. ดูนะครับ1 2 3อะไรที่ว่าโอเค1 2 So everybody back to your chairs, please. It doesn't matter which side of the stage you sit, but please come back. Please come back and occupy your chairs. I have never seen a quiz like this where the scores are so difficult to work with. Okay? So that by itself is going to be a great challenge. And I hope we have enough questions to keep you interested throughout the evening. So let's go ahead and announce the results. Are you all ready to hear them? Okay, first let me tell you the schools that will go into the final 5.
So we have 5 teams that are ready to occupy. So the first 5 school teams are ITQ 13 Nagprasid School. Where are you? Okay. เข้ารอบนะคะ The second team ITQ 14 MISB. And the third team, and these are not in any order of the marks that you obtain. These are in order of how we corrected your papers. The third team to go on to the final list is ITQ 17 Global Indian. The fourth team is ITQ 16 Thepsarin. And the fifth team is ITQ 10, which is Thaisik. But hold on, it is not time for your finals yet, because we have a more interesting result on this side. So are you all keen to know what the results are? So clearly, there are 3 teams who have made it to the final. Okay? มี3ทีมนะคะที่ได้เข้ารอบแล้วแน่นอนนะคะ But we require a team of 5. So where are the other 2 teams? We have to find them. So the first team to take the finalists from here would be ITQ 6. You are in your home ground. Where is ITQ 6? Is SW University's team here? If you're not here, we'll give somebody else a walkover. ITQ 6. The second one is Silapakon ITQ 18. Are you here? Yes. And the third one is ITQ 7 Thammasat. Okay. So we are going to wait for ITQ 6. ITQ 6. You have to be here in 1, 2, 3. You're not here. Okay. ITQ 6, you made it to the final. But here is the interesting part of the result. คือจริงๆเราต้องการ5ทีมนะคะสำหรับจะเข้ารอบสุดท้ายนะคะทีนี้เนี่ยตอนนี้เราได้3แล้วแน่นอน แต่ปรากฏว่ามีหลายทีมเลยที่ได้คะแนนเท่ากันมันคะแนนที่เท่ากันนะคะเราต้องมาตัดสินกันอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะได้แก่มหาวิทยาลัยต่อไปนี้นะคะ Okay, so 6, 18 and 7, you have made it to the final. Team number 6, team number 18 and team number 7. Now, we have a very big tiebreaker to overcome. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6 teams who have the same score. So we have 6 teams with the same score. So we will do a buzzer-based elimination on the stage. That will also be a practice round. So the first team, can I invite ITQ 4? You are in your home ground to come here, please. ค่ะขึ้นมาเลยนะคะเบอร์4นะคะ SW วิโรจน์ใช่ไหมคะมาตัดสินกันอีกรอบหนึ่งนะคะทั้งหมด6ทีมด้วยกันนะคะที่ต้องมาแข่งอีกรอบหนึ่ง The second team is ITQ 11 again from your home ground. Is ITQ 11 here? 11. Fast, fast. Come on, come on. And we have ITQ 9 here. 9อยู่เลยค่ะ9มาเลยค่ะมาเลย And we have the students from Rangsit University, number 12. And 2 more teams from the home ground, 8 and 2. ศรีนครินทร์วิโรจน์นะคะทีมที่8ทีมที่2นะคะทั้งหมด6ทีม18คนต้องอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นทีมที่ตอบคำถามได้เท่ากันทุกได้คะแนนเท่ากันเลยนะคะ Okay, so you 6 teams of 3 members each. I'm going to ask you some questions on the stage. I'm not sure where the questions will come from, but I'll prepare in the next 2 minutes. We will do a buzzer round. So we will do 3 and 3, okay? In any order, we will do 3 teams of buzzers, and then we'll pick up 2 teams who answer and reach the final. So we require 2 more teams from 6. So are you all ready?
So, เดี๋ยวเราจะต้องเนื่องจากเรามีทั้งหมด6ทีมนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น3-3นะคะ3-3เนี่ยเราจะเลือก2จาก3นะคะเพื่อจะได้เข้ารอบต่อไปนะคะเราจะเล่นกันทีละ3ทีม284เลขที่ออก284ขึ้นมานะคะ284โอ้มหาลัยเดียวกันหมดเลยแข่งกันเองนะคะศรีนครินทร์วิโรจน์นะคะ3ทีมนะคะแข่งกันเองนะคะเราจะเลือก2จาก3นะคะส่วนอีก3ทีมคอยก่อนนะคะ okay, so let me explain what's going to happen. So we have buzzers here. Okay, so I need one person from each team. You decide as to who's going to come here from your team. ต้องมีคนกดไว้นะคะ ขอเชิญตัวแทน1คนที่ว่าเก่งกีฬาที่สุด ใครเก่งกีฬาให้มากดตรงนี้นะคะ มือไวนะคะ ใครมือไวเล่นไพ่บ่อยอะไรเงี้ย ก็ให้มาเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะ If they have one, then the buzzer does not work for them. Okay, if you press, then the buzzer does not work for them. The buzzer will work, so you are 1, you are 2, and your team is 3. Okay? So hold on, don't press until I ask the question. If you give a wrong answer after the buzzer, then you automatically get eliminated. Yeah? After she has asked the question to you in Thai, you cannot consult with your team members. They will answer. They'll press and they'll answer, or they'll press and the team will answer. Whatever. Okay, if you press the buzzer, either you can answer or where's your team? Or your team can answer. Okay? กดปุ่มแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวให้พี่ตอบคือเนื่องจากมี2ภาษาใช่ไหมให้พี่พูดจบก่อนถึงจะกดนี่พอกดแล้วใครมีสิทธิ์ตอบใครจะตอบก็ได้นะคะ คือถือว่าของน้องเป็นคนกดได้ว่าน้องตอบก็ได้หรือว่าคนในทีมตอบก็ได้นะคะ Okay, so please give them a big hand. This is one quiz which has become interesting even before it started. So are you ready? Let me check the buzzer once again. The buzzer will work only once. คำถามจะไม่มี choice นะคะ ถามแล้วตอบเลย And if they make a mistake, they are out. You press only after you know the answer. So listen to the question. Listen to the question from me in English, from her in Thai. Yeah, they can check or they can answer. So, yeah. So I'm going to ask the question to you now in English, and my friend is going to ask you the question in Thai. When is Women's Day celebrated in Thailand? วันสตรีสากลนะคะ คือวันที่เท่าไหร่คะเบอร์2ค่ะเบอร์2คือใครคะทีม2วันสตรีสากลค่ะ 10, 9, 8, 7, 6. 21 มิถุนายนค่ะ No, that's the wrong answer. So we have. June is International Day of Yoga. So We have that team eliminated. So thank you for your participation, Team 2. March. เป็นวันที่ 8 มีนาคมนะคะ 8 of March is a Women's Day. Okay. So we will now invite the next team. Can the next team come onto the stage, please? So can we have one additional team to come? Which is the team? Team 9, please come onto the stage.
Next question now. What is the currency used in China? คืนเงินของจีนคืออะไรคะ That's the right answer. The currency of China is yuan, so we have ยังไม่จบเลยนะจ๊ะบ้านแบบ We do next time. We do again. Wait until. so sorry. We had to wait until she repeats, so I'll have to ask this. Okay. I'll first. งั้นอ่านเป็นภาษาไทยเลยดีกว่านะคะ So you can answer. I'm not going to ask in English, so she's going to ask in Thai. So you can press the buzzer and hold on. Buzzer is ready. Yes. นะคะให้บอกชื่อนะคะของเมืองของจังหวัดในประเทศไทยนะคะที่ถูกประกาศให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกนะคะในปีพ.ศ. 2534เมืองมรดกโลกนะคะของไทยที่ประกาศโดยยูเนสโกในปี 2534 34ทำเลยทำเลย ไทยปะ 10. สุโขทัย That's the wrong answer. Answer is Ayutthaya. The right answer is Ayutthaya and not Sukhothai. So they are eliminated. So team number 4 qualifies without answering. So you can go and make back your in the next round. Team number 4. Okay, Thank you very much. Final round. You are the final round. Can we have the next 3 teams, please? Come down, please. สามทีมที่เหลือนะคะขึ้นมาเลยค่ะ3 ทีมที่เหลือนะคะงั้นต้องให้ชัวร์นะคะว่าผิดถูกรอถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ต้องห So วัง we ให้ have เพื่อน already decided who's going to be on the buzzer. So we need one more person on the buzzer ขอตัว from แทน1 คนนะคะ team number 9 requires one person on the buzzer. อันนี้ทีมเบอร์ 9 ใช่ไหมคะเบอร์ 9นี่เบอร์อะไรนะ Yeah. So I'm going to ask the question in English once, and she's going to repeat the question in Thai. Okay? Press the buzzer only after you have heard her question in ขอให้ Thai. ภาษาไทยจบก่อนนะคะถึงจะกดปุ่มนะคะ So you are 1, 2. Okay? Yes. Test the buzzer. ลองทดสอบก่อนนะคะ Press. This will not work. Press. This will not work. So the buzzer is ready. Give them a big round of applause, please. They say they will not play the game until they hear a roaring applause. Absolutely lifeless. Not expected of this crowd. Some more, please. Yes, thank you. I'm very happy that my wife is not here because the next question relates a little bit to her. Which is the largest producer of gold? Which country is the largest producer of gold? ค่ะประเทศที่ผลิตทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกคือประเทศอะไรเบอร์ 9 ค่ะตอบค่ะ แอฟริกาใต้ครับ South Africa. That's the right answer. โอเคงั้นก็เข้ารอบเลยนะคะ Thank you very much, everybody, for your participation. Thank you. You will wait. We'll start the final round in about
5 minutes, 10 minutes.แล้วก็ทีมเลขที่ 18 นะคะของศิลปากรนะคะทีมเลข 7 นะคะธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็ทีมหมายเลข 4 ศรีนครินทร์วิโรจน์นะคะแล้วก็ทีมหมายเลข 9 ศรีนครินทร์วิโรจน์ค่ะทั้งหมด 5 ทีมนะคะเดี๋ยวอยู่ต่อนะคะเล่นรอบต่อไปแม้จะตกรอบนะคะก็ขอให้มารับประการเสียหลักที่โตด้านข้างเวทีด้วยนะคะ อันนี้เบอร์อะไรครับเบอร์10 โอเคขอบคุณนะคะ เบอร์อะไรครับเบอร์0ใช่ไหมเบอร์0ต่อไปเบอร์8เบอร์8ต่อไปเบอร์8 ฮะ ต่อไปเบอร์8 आप करो आप मैं देख रही हूँ नंबर 8 เบอร์ 8 นะคะ ใครเบอร์ 8 ครับ ตามชื่อเช็คชื่อหน่อยนะคะ ช่วยเชิญสารวัตรนำ เบอร์ 8 เอาไปแล้วนะ แล้วก็จิดาพรลงมา นี่อัน แล้วก็ นี่ จัดช่องใช่ไหม number 9 เบอร์ 9 9 So we are all set for the next round. Can we have the 5 schools number 9 to assemble here, please? We can share. 13, 14, 17, 16 and 10. You can be nice assist. बच्चों on your spot please Okay, the participants here have a complaint. They say that there is not enough appreciation for them in terms of either a rousing sound or an applause. So can we have some sound? Make some noise, folks. Some more. There is some water and snacks available. Please have it and come back. We'll wait for you so that you can applause more. Okay, are we all set to begin? Can we get some water for the participants on the stage, please? Thanks. On the way. Okay, the first question is what are my name and what is the name of my colleague? Okay, no. This was not the question. So thanks a lot everybody and one more round of applause please. I understand this is the first quiz that is happening, is that right? Okay. So welcome to the first India-Thailand quiz organized under the aegis of the Social Club and as part of this fun fair. This is the very first and it's already so interesting that we want to do this year after year. ค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานไทยอินเดียฟันแฟร์นะคะตอนนี้นะคะก็จะเป็นการแข่งขันตอบคำถามนะคะของนักเรียนระดับมัธยมค่ะ So we have 5 teams here. Team that 1, 2, 3, 4 and 5. 4 and 5. So the first round. So here are some rules for the session. So before that, let's introduce ourselves. My name is Nagaraj Prasad and my colleague is Kunjirapon. We are going to be your
quiz masters for the evening for both the rounds. These were the participants that we had today from various schools and universities across Thailand. A total registration count of about 108 and made it to the top 14 here. The organizing team, you see many of them have worked hard for several days and weeks to make this event happen. So a big round of applause for the organizers of this event. Sun, rain, lot of slush and mud, they made it here. So general rules is that I've always wanted to say this for several years. The quiz master's decision is final. Wow, that sounds good. You're not allowed to use any mobile devices, tablets, PCs, WhatsApp, Google, etc. And no karaoke either. Replacement of candidates is not possible, so if your school feels that there is a better candidate than you, you're not allowed to switch candidates. In case of a tie, you saw what happens in the previous round, and the final winner will be declared on the basis of a score count. ก็กฎในวันนี้นะคะง่ายๆไม่มีอะไรนะคะก็ถ้ากรรมการตัดสินว่าอย่างไรนะคะก็เป็นไฟนอลนะคะไม่มีการแย้งนะคะน้องๆห้ามใช้นะคะมือถือนะคะเพื่อจะได้หาคำตอบไม่ห้ามนะคะไม่สามารถที่จะหาคนมาเปลี่ยนตัวได้นะคะได้เฉพาะ3 คนนี้เท่านั้น So we are all set to begin. And I work only with 2 things, caffeine and applause. And I have had plenty of caffeine. So can we get a round of applause for the teams, please? Thank you. The first question will be asked to team number 1. So in this, we will do 2 questions per team. Question 1, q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 uestion. Team 4 or 5? 4. Question 1, and then we will do a second round of questions. Will be 1, 2, 3, 4, 5. So there will be a total of 2 questions directed to each team. น้องๆแต่ละทีมนะคะจะได้มีโอกาสตอบคำถาม2 คำถามนะคะแต่ละคำถามนะคะจะมีโอกาสคิดในเวลาแค่15 นาที So you would be given อะไรนะคะ15 วินาทีค่ะ 15 seconds to answer, 10 marks for the right answer, no negative marking, no passing of questions. นะคะหนึ่งข้อถ้าได้10 คะแนนนะคะเราจะได้กัน2 รอบค่ะ Sorry. My apologies. This what is called a false start. Sorry. In Thai and English, you want us to repeat the question or you can read it? So your time starts now, team 1. ค่ะศาสนาใดนะคะที่นับถือศาสนาพุทธนะคะนิกายใดที่นับถือประเทศไทย Answer. So a big round of applause to the first team for opening the account. How many marks do you get? 10? Okay. Vikant?
We move on to the next question. Which is addressed to Team B. What does the name Thailand mean in English? Land of the free. Land of the free is the right answer. So 10 points. We can move on to question number 3 to the next participant, who are two members. The third participant fell ill. A big round of applause for their strength and spirit. ประเทศอินเดียมีกี่รัฐ 25 29 20 29 is the right answer. We go on to the fourth team of our three young friends. A big round of applause for the first question addressed. Is it working? The next question. What is Bodh Gaya famous for?เมืองพุทธคยามีชื่อเสียงทางด้านใด เป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้หรือนิพพานของพระพุทธเจ้าค่ะ ทราบคำตอบแล้วตอบได้เลยนะคะตรัสรู้ค่ะตรัสรู้ enlighten. That is the right answer. So give them a round of applause, please. Okay, and this question is to you. สถานที่ใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศอินเดียนะคะ สถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หรือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า उसको बोलो सेट करने के लिए जो खराब हुआ है टेक्नीशियन है कर देगाเดนอันเดนปรินิพพานนะคะ That's the wrong answer. It's So no, that's the wrong answer. The next question also comes to you. The next question also comes to you. We go in the reverse order. So are we ready, please, for the next question? จังหวัดใดมีชื่อเสียงในการทำร่มกระดาษนะคะเชียงใหม่ Which ลำพูน province เชียง is ราย famous for paper umbrella? And your time starts now. There is no negative marking, so you can attempt answering it if you want to make a guess. เอคืออะไรคะ A is what? เชียงใหม่ค่ะ That is the right answer. Go on to team number 4 for the next question. This is about trains. Which is a luxury train that visits Thailand? You have to repeat ร that. ถไฟใดนะคะที่ให้บริการโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย So there are 3 trains. Golden Chariot นะคะ Eastern and Oriental Express หรือว่า Golden Eagle Express นะรถไฟใดใน3ขบวนนี้นะคะที่ให้บริการโดยการรถไฟไทย Which of the 3 you think is the right answer? B นะคะ You said the answer is? B Which is the Eastern and Oriental Express, which is the right answer. It starts from Bangkok and goes to Chiang Mai. No marks, by the way. Where does it go to? The Eastern and Oriental Express. It goes to Europe from Bangkok, I wish.
รู้ไหมคะ goes ว่าไป from ไหน Bangkok and terminates at Singapore. It's a $3,500 journey. A plane will take you 30 times for that money. Okay? And the next question comes to you. คำถามต่อไปนะคะเดี๋ยวที่อ่านให้ฟังนะคะ Which of these countries is not a member of ASEAN? ประเทศใดต่อไปนี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศอาเซียนนะคะ ประเทศไทย บรูไน หรืออินเดีย ไทย บรูไน หรืออินเดียไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน ถ้าคำตอบแล้วตอบเลยค่ะ ตอบดังๆเลยค่ะ อินเดีย India is not a member of ASEAN? It is a member of ASEAN? They say that India is not a member of ASEAN. You agree with them? And that's the right answer. ถูกต้องนะคะ Okay, next question comes to you. I don't think we need a timer. Everybody is answering without the timer. Who was the first woman to win the Nobel Prize? ผู้หญิงคน Doesn't แรก matter นะ what ได้รับ sector. รางวัลโนเบลนางองซานซูจีนะคะหรือแม่ชีเทเรซาหรือมาดามมารีคูรี 11, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, are you ready with your answer? Are you ready with your answer? I think it's Teresa. It's Mother Teresa. Mother Teresa. Is that your final answer? Wrong answer, it's Madame Curie. What did she do to get a Nobel Prize? Radium. Pencil in my mouth. Radium. Okay, and you get the choice of a movie that I did not see. Which island was featured in The Beach? หนังเรื่อง The Beach นะคะรู้จักไหมเป็นหนังฮอลลีวูด Okay, the three options are Andaman and Nicobar Islands, Lakshadweep Islands, and Hangna. I'm sorry. I'll have to pass this question and give you answer the question instead. I'm sorry. I'm going to ask you a different question instead of this. My apologies. The question is, which mobile phone company was acquired by Microsoft? Your answer starts. Options are Windows, Nokia, Android, and Google. Windows, Nokia, Android, Google. Nokia. That's the right answer. Okay. Srikanth, can we have the scores, please? Okay. Team number 1. So at the end of round number 1, so we have team 1 score of 20, team 2 score of 20, team 3 that's 20, team 4. Check. I'm sorry, team 2 is a score of 10. 10. One incorrect answer, sorry. Team 3 is at 20, team 4 is at 20, and team 5 is at 10. Big round of applause for everybody, please. Okay, so this is a visual round. This is a very interesting round. I love visual rounds in quizzes. You will be shown an image on the screen. You have to identify a partial image. It is not a complete image. ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะรอบต่อไปนะคะ จะไม่เป็นคำถาม
นะคะฟังก่อนนะคะน้องคะรอบต่อไปน้องจะได้ดูรูปภาพบนสกรีนนะคะและให้บอกว่าสิ่งที่เห็นนั้นน่ะคือเป็นรูปภาพของอะไรน้องจะได้เห็นแค่ส่วนหนึ่งของรูปนะคะแต่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยเราจะเห็นแค่ส่วนเดียวนะคะและให้บอกว่าสัญลักษณ์นั้นคือสัญลักษณ์ของอะไร 20 marks for the right answer, and it can pass on from one team to the another for 10 marks. Clear? ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะแต่ละรูปที่เราจะได้เห็นนะคะน้องๆที่มีสิทธิ์ตอบคนในทีมแรกที่มีสิทธิ์ตอบเนี่ยถ้าตอบถูกได้ไปเลย20คะแนนแต่ถ้าตอบไม่ถูกนะคะเราก็จะส่งต่อให้อีกทีมแล้วทีมนั้นที่ตอบได้จะได้10คะแนนนะคะทีมที่2ที่ตอบได้จะได้10คะแนน Okay, are we all set? Okay, this is going to be a visual that you will see. You will have to identify the visual or a partial visual. As we will start from team 1 once again. Yes, you will have your question too. So if they cannot answer, if it passes to you, then if you answer right, you get their 10 points, and you get your next question. เป็นคำถามที่ดีนะคะก็คือสมมตินะคะว่าทีมหนึ่งนะคะเห็นรูปแรกตอบไม่ได้ส่งต่อให้ทีม2นะคะทีมที่2ถ้าตอบถูกนะคะข้อนั้นเราจะได้10คะแนนแล้วก็จะได้10ตอบคำถามต่อไปด้วยนะคะก็ต้องได้10ตอบ If they don't know the answer, they still get to answer the other one, right? Yes, you get to answer your real question, yes, and it will keep on passing until it passes out นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ or somebody answers. ถ้าหากว่าคำถามที่ได้รับต่อมานะคะสมมติว่าน้องทีมที่2ได้ติดต่อนะคะตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะยังสามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้นะคะ You don't want music here, please? Not yet. Thank you. เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทีมที่1ก่อนนะคะ Players, we are going to start the visual round, my favorite round. Identify this monument. สถานที่นี้คือที่ใด Golden Temple in Amritsar. Which state of the country is it in? Amritsar. Amritsar is place. Which state? Punjab. That's the right answer. This is the Golden Temple of Amritsar, the holiest places for the Sikh community and ได้ others เป็น who 20 คะแนนนะคะ So they get 20 marks for this. You have to tell the name of the sport with which these ladies are associated. นักกีฬาเหล่านี้นะคะชนะกีฬาอะไรได้เหรียญรางวัลในกีฬาอะไรนักกีฬา3คนนี้ค่ะได้รางวัลในกีฬาฮัลโหล 5, 4, 3, 2. Use the mic to answer. Oh, if it doesn't work. Weightlifting. Weightlifting. You think that's the right answer? Audience? Weightlifting? Yes. Let me see. That's right. Nikant has no choice but to give you 20 marks. จะเดินตาม Okay? อันนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันภายในงาน Thai Indian Fair Play 2018 นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะคะแต่ละบูธภายในงานกันว่ามีสินค้าอะไรมาแนะนำกันบ้างค่ะ everyone Namaste and สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะมาจาก Journeys Global นะคะสินค้าเรามาจากอเมริกานะคะเป็นนวัตกรรมย้อนวัยนะคะทำให้นอกจากถึงนะคะถึงความชราแล้วยังสามารถย้อนวัยได้ถึง 5-10 ปีนะคะมีทั้งอาหารเสริมนะคะแล้วก็สกินแคร์นะคะถ้าใครแวะมาชมนะคะสินค้าในงานได้นะ Welcome everybody we from Journeys Global of USA Welcome everyone to our booth we have the lead of anti-aging of the world thank you very much thank you แล้วก็ไปต่อที่บูธถัดมากันเลยดีกว่านะคะโดยดิฉันนะคะเป็นวันสุวรรณประธานของ Thai Indian Fair Play 2018กล้องนะคะ because she is the next president ประธานตัวนี้นะคะ
มันนวดทายะครับอันนี้เป็นน้ำมันนวดทายะซึ่งตอนนี้เป็นน้ำมันที่คลายปวดเมื่อยได้ดีที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับด้วยผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับหลักสูตรเนี่ยเป็นดั้งเดิมของจากซาอุดินะครับเรามาปรับปรุงนะครับได้เป็นขนาดนาโนไมครอน 0.25 นาโนเมตรนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสามารถซึมซับลงไปในข้างล่างของเส้นเอ็นของเราได้เลยนะครับอันนี้พิเศษสุดเลยนะครับในงานนี้เรามีราคาพิเศษครับเชิญที่นี่ได้เลยนะครับAbsolutely right. Please the right answer. वो साढ़े 17 है वही रिकॉर्ड करना और फ्री है ना फ्री वाटर And the next question also comes to you. What is this? จาก iCamp Thailand นะคะเราเป็นบูธที่ทำเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กนะคะในช่วงปิดเทอมนะคะแล้วก็มีในส่วนของ residential program ให้กับทางโรงเรียนที่จะมาทำกิจกรรมอะไรต่างๆในแคมป์ค่ะแคมป์อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะสำหรับใครที่มองหากิจกรรมสำหรับเด็กนะคะในช่วงวันหยุดในช่วงปิดเทอมนะคะเข้ามาที่ติดต่อเราได้ค่ะ Thank you so much I'm out. Audience. เป็นการสีจากธรรมชาติค่ะฟิตเนสใช่ I spent all my money there. Full time. Okay. You have to identify this partial logo. Let's go, Lola. Let's go, Loda's right. To everybody, like it gives you like plenty of benefits. Like it That's the right answer. They get 10. Sorry. And now come to this is in Thai. one. This is in Thai. We have a buzzer now. You have to identify one person from your This is team in the brochure is in Thai. to come to as And we promote something called a super brain yoga, which is for the kids for any learning problems or when they have to increase their focus and concentration. you have to nominate one person from your team to come to the dais, please. So please note that after the question is put to you, press the buzzer only if you know the answer. We want two more buzzer. 10 marks for the right answer, minus 5 for the wrong answer. Confirm with your team before you answer. The total time available is 15 seconds. But after you press the buzzer, if you put the wrong answer, you get -5. This does not pass on to the next team. So I will give you a practice run on the buzzer just to make sure that you understand how it works. The buzzer works on a knockout basis. If you press the buzzer once, the buzzer will knock out the rest of the numbers. Okay? So I will give you a practice run. If I ask the question,
เชิญค่ะชมสินค้าของเราได้ Are we all ready? 15 seconds plus 10 minus 5. Yeah, I'm scared and nervous. อินเดียเหนือไปอย่างดอยปูนะคะวันนี้มีของดีๆราคาถูกราคาโรงงานเลยค่ะมาเชิญมาชมกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้โชคดีทุกคนนะคะขอให้ร่ำขอให้รวย บุคคลผู้ที่เป็นฝ่ายสินค้าจากทางเหนือเลยนะคะ Team number 1 is placed. ใส่เงินใส่ทองเลยนะคะอันนี้ดีนะคะซื้อไว้นะวางไว้เนี่ยเงินจะเต็มถุงเลยแบงค์พันแบงค์ร้อยเดี๋ยวจะมากมายเลยนะคะ Don't press the button until you see the question. Do not press the button until you see the question. Here. Hold on. Which is the highest railway line in the world? Who pressed the buzzer? Number 5. Team number 5 has to answer in 10, 9, 8. Does anybody else want to try answering? From the other team, minus 5 to 5. I'm waiting. 5, not the longest. 5. No points for passing, but just for one. To the highest. Audience, do you know which is the highest railway in the world in terms of altitude? Somebody else is taking airtime. I can't hear you. What is that? In Peru, you're actually right. Somebody needs to big applause for attempting this. It was Peru. It was Peru until a few years ago. And now it is? Now it is China. The railway in China, the only railway that actually has oxygen tanks for all passengers and fresh oxygen supplied onto the compartments. Also has stilts built on permafrost for the tracks. Okay, the next one. On the buzzer, I need to reset the buzzer. Hold on. See the next question before you answer. And press the buzzer. I like fastest fingers first, so be careful. Which state in India celebrates New Year on the same day as Songkran? Who press the buzzer? 3. Angel, please say something about this. What we have here? We're selling kids' toys mainly from Hasbro brands, all the board games we have here. So kids who want anything for yourself, please drop by. Oh, Hasbro, they have a lot of the Pony, all the Nerves, cartoons on Cartoon Network, Boomerang. I love that. All right, thank you so much. Thank you. Yes, all very Don't hurry for the buzzer. price up to 50% less And than confirm that you all your team members know the answer. All right, thank you so much. ขอบคุณนะคะ Identify this one friend. This is the Gautam Vikas, that's the right answer.
Don't try Ukapudi Naibak in New Delhi. นะคะว่านอกจากมีบูธสินค้าแล้วนะคะยังมีบูธอะไรบ้างภายในงานไทยอินดี้นะคะปีนี้ค่ะวาดภาพนี้นะคะ ก่อนนะคะวาดอะไรของสิ่งที่คือเรียนที่จะดูออกจากไลฟ์วันนี้ไม่ได้มา Why do you take a Khasa? Why do you take a hotel? From Seribu Sensuba, we contribute body seva to everybody in this fun fair. Very appreciated of this Indian Fire fun fair. I do seva every year. आप सबको so much thank you. Indo Thai Go back to your มาร่วมในการสร้างเวทีที่สมาคมสีผู้รู้สินสภานะคะ each team will be asked a series of questions. Thai Sikh Seva. Thank you. The pass that you say for this round ถ่ายให้แล้วถ่ายแล้ว is not เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งไป your next team. จะไปฝั่งโน้นมีคนรับ Pass it on to the next team and the last two. Okay? No negative marks, but there is 10 marks for the right question. Is that clear? ในรอบต่อไปนะคะมีน้องๆแต่ละทีมจะได้รับเวลา60วินาทีนะคะ ฝั่งโน้นกล้องรอแล้วใช่ไหมมีกล้องฝั่งโน้นรออยู่ครับ There is no partial. If I'm asking the question and the time goes out, let's shake hand with him. Question for you.
ค
the middle. You should be in the middle.